Okay, welcome everybody, מ'האלט צום רייש צדיק ט סי' ו', שוין לאנג נישט אויפגעכא didn't record it, I'm sorry, פון חנוכה ס'האט זיך געטון. איז אזוי, בעצם אונז האבן נאכנישט אויסגעשמועסט די דין פון וואס מ'איז שולדיג דא, כמה פון אפאר זאכן, ווי די דין let's say פון ברכת חתנים, right, ס'איז דא א גרויסע שאלה וואס מ'טוט ווען ס'איז דא א חתן, ווען ס'איז דא א חתן שלשידעס, צו מ'מעג, right, לאמיר זאגן מ'מאכט א, מ'מאכט, מ'בענטשט, וואס טוט מען נאך, וואס טוט מען נאך, וואס טוט מען ביים בענטשן, ס'הייסט די שבע ברכות, אויב אויב די כלה קומט אדער פנים, יא, אלעס געבט מען זיך א עצה let's say, לאמיר זאגן ס'איז דא פנים, פנים חדשות לכולי עלמא, whatever ס'איז, מ'איז מסודר מיט אלע זאכן, מ'דארף מאכן ברכות. צו מ'מאכט ברכות אויף די כוס און צו מ'טרינקט. Right? ס'איז דא זיבן, ס'איז דא זיבן ברכות און א בורא פרי הגפן. ס'איז א שאלה צו מ'קען מאכן די בורא פרי הגפן צו מ'קען טרינקען. און ס'איז דא אייביג א גרויסע בהלה וויאזוי מ'זאל טון למעשה. ווער זאל טרינקען און וואס זאל טרינקען. ס'איז געווען איינמאל ווען חזקי פוקס האט געמאכט דא, כמעט געמאכט א שבע ברכות, remember? קיצור בסוף איז די כלה נישט געקומען. אבער אויב די כלה וואלט געקומען איז געווען די שאלה צו מ'גייט מאכן, so דעמאלטס, איך געדענק אז ס'איז געווען א גרויסע טוט זיך און מ'איז געגאנגען אביסל נאכקוקן וואס די עול, וואס דו טוסט, וואס דו טוסט איז גוט און וואס דו טוסט איז נישט גוט, ווייל יעדע זאך איז דא א צווייטע שיטה, ס'איז דא אפשר דריי פיר שיטות און וואס. יעדע וואך שבע ברכות, וואס טוט מען? אה, so דאס, ס'איז דא א פלעצער, ס'איז דא פלעצער ווי מ'טוט אנדערש. קיצור, למעשה וואס איז מיך דעמאלטס אויסגעקומען אז אז אזוי טוהן, אזוי האב איך געפרעגט רבי שמחה שטראלי און אנדערע, זיי אלע זאגן זייער תירוץ מיט א ע כאילו ווייל ס'איז נישט קלאר וואס מ'דארף טוהן, ס'איז אלעס, אבער איך מיין אז למעשה טרינקט מען יא, דא טרינקט מען מער, דא טרינקט מען ווייניגער, ס'הייסט די חתן די כלה מיין איך, אזוי מיין איך פירט מען זיך גאר אסאך פלעצער זיי טרינקן, און אזוי וואלט מען געטון מיין איך אויב זענען דא געווען, אבער ס'איז דא ס'איז דא אפאר שאלות און ס'הייסט וואס די שאלה? די שאלה איז צו מען מעג טרינקן נאך נאך right נאכן בענטשן, ס'איז אפשר ס'האט זיך געענדיגט שבת, so די זאך איז אזוי, ס'איז דא א ס'איז דא די פריערדיגע סעיף, די סעיף ד', נישט די פריערדיגע סעיף, איינס פארדעם, קיצור ענדיגט זיך צו אז ס'איז דא א חיי אדם וואס האלט אז אויב ס'איז אויב ס'איז בין השמשות איז בעסער. So בין השמשות means that if we אויב מ'וואלט מקפיד געווען אזוי טאקע וואס שטייט אויפן צעטל, וואס מקפיד צו מ'וואלט מקפיד געווען צו בענטשן טאקע ביי די sixty, אדער whatever, maybe אביסל פריער. אז די עיקר איז אז מ'קומט אן די ברכות איז נאך בין השמשות easier אביסל. Okay, ווייל דאס איז די שאלה, דארט איז די שאלה צו מען מעג טרינקען, יא די שאלה אין סעיף ד' איז צו מען מעג טרינקען א כוס, וואס איינער בענטשט אייביג אויף א כוס, צו ער מעג טרינקען די כוס טאקע יעדע מוצאי שבת, ווייל ס'הייסט כאילו א חלק פון זיין שלש סעודות נאך, דאס איז די חידוש, דאס איז די שאלה, צו מען קען יא צו מען קען נישט, און אפילו מען קען יא, ווער? די בענטשער, די דער וואס מאכט די ברכות, די חתן, די כלה, די אלע, שוין, ס'איז דא וואס געבן די בענטשן פאר די חתן, און אזוי טרינקען, ס'איז דא וואס טוען אזוי, אזוי איז טוען אסאך. איך בין אמאל געווען אין א בית מדרש און דער רב האט נישט געוואוסט וואס צו טון, ער האט געפרעגט די גבאי, זאגט ער וואס טוט מען, וואס טוט מען, זאג מיך שנעל. דער זאגט יעדער טוט עפעס אנדערש, ער האט נישט געוואוסט וואס ער דארף טון. Okay, זאגט די הייליגע מחבר סעיף ו', okay, ס'איז דא אסאך ווערטער דא, let's hope we'll finish סעיף ו' און סעיף ז', most we could. זאגט די הייליגע מחבר, שכח ולא הבדיל, אויב א מענטש האט פארגעסן, ער האט נישט געמאכט הבדלה מוצאי שבת, מבדיל עד סוף יום שלישי, דא אין בית מדרש איז געווען איינער אזוי, ער איז געווען זייער busy זאגט ער מוצאי שבת, און I think ס'איז געווען פאריאר חנוכה, איך מיין אזוי, איך געדענק איך ווי איך בין געווען, געווען אין בארא פארק somewhere whatever, איך האב אנגערופן דארט, און שוין, ער פרעגט וואס איז, ווי, וואס זאל ער טון? אז זיין טאכטער האט אים געזאגט אז ער דארף מאכן הבדלה. די מעשה איז געווען אז ס'איז געווען, די מעשה דארט איז געווען אז ס'איז געווען די דינסטאג, ס'הייסט דינסטאג נאכט, אבער שוין געווען נאך seventy five minutes after די שקיעה, ס'איז שוין געווען נאך רבינו תם. So דא שטייט, הא? ס'איז מיסטער. הא? ביז דינסטאג קען מען מאכן? יא, אזוי גייט, אזוי שטייט דא. איז מבדיל עד סוף יום שלישי ביז די ביז די דריטע טאג, און פשטות מיינט עס ביז די דריטע טאג בין השמשות let's say, right? נישט ממש ביז די last second מסתמא, אפשר יא. קיצור, די דריטע ביז דינסטאג ביינאכט, ס'הייסט פארנאכטס, ויש אומרים, און אזוי גייט מען אננעמען מיט דעם שיטה, אז מ'קען מאכן ביז ביז דינסטאג. נאר איך האב געטראכט איז, איך האב, I remember then there was שיטות וואס האלטן אז מ'רעכנט די חשבונות, ס'דא חשבונות, ס'איז נישט אזוי באוואוסט, ninety minutes, right? אונז מאכן seventy two. ס'דא שיטות האלטן ninety אדער ninety six. וואס איז די שיטות? די שיטות זיי האלטן אז ווייל וואס איז אונזער שיטה פון seventy two? אונז מאכן א חשבון ווי סאך מיל איז דא, ס'איז דא פיר מיל שטייט, יא? four מייל let's say, right? Four מייל פון די שקיעה ביז די ביז ביינאכט. שאלה ווי לאנג איז די מיל? ס'איז דא אפאר שיטות אין דעם, ס'איז דא 18, אונז גייען מיט 18 מינוט. So 18 מינוט ווערט ווערט די חשבון פון 72. But ס'איז דא וואס האלטן, ס'איז דא שיטות וואס האלטן 22 and a half, ס'איז דא וואס האלטן 24. So לויט די חשבונות קומט אויס אז די אז די אז די זאך איז גרעסער. So ממילא, ס'איז דא וואס זענען מקפיד, איך ווייס אין בריסק איז דא געוויסע מקפיד 90 מינוט, ס'איז דא אזעלכע מענטשן וואס זענען מקפיד אויף מוצאי שבת 90 מינוט. So just בעצם I just want to make the guy feel good, אבער בעצם ניין, ער דארף ער דארף גארנישט טון. ס'איז דינסטאג דערנאך, it's over, maybe I told him, ס'איז דא דאך די איין שיטה, ס'איז עפעס א שיטה, זאל ער מאכן אפשר אן די מיט אן א שם, ער זאל מאכן הבדלה אן די שם, I don't know ס'איז בכלל, אדער אפשר סתם שטותים געווען. אבער אזוי איז די מעשה, דא שטייט אזוי, די ערשטע שיטה און אזוי נעמט מען אן ביז דינסטאג. ויש שם שאינו מבדיל אלא יום ראשון ולא יותר, מען קען נאר די ערשטע טאג, זונטאג. ודווקא בורא פרי הגפן, דאס איז בכ ד, וואס טוט מען? וואס טוט מען ווען מ'מאכט הבדלה שפעט? מאכט מען בורא פרי הגפן און מ'זאגט המבדיל, אבל על הנר ובשמים אינו מברך, מ'זאגט נישט נר ובשמים. אלא מוצאי שבת. ס'געשעט נישט צו סאך ביי מענטשן אבער ס'קען געשען. און עס געווענליך שעמט מען זיך צו פרעגן די שאלה, אבער אזוי איז די דין. יש מי שאומר, דהא דקיימא לן טעם המבדיל, ס'דא א דריטע שיטה זיי האלטן הני מילי היכא דהבדיל בליל מוצאי שבת, אבל אם לא הבדיל בלילה כיוון שטעם שוב אינו מבדיל. אין אנדערע ווערטער די שיטה האלט אז ער קען דווקא מוצאי שבת נאך, אבער ס'הייסט ס'דא דריי שיטות, מוצאי שבת, זונטאג, מיט דריי טעג, והעיקר זאגט דער רמ"א כסברה ראשונה מ'קען ביז דינסטאג, און מי שמסענה שלוש, okay לאמיר stop ן one at a time, לאמיר לערנען דא. זאגט די הייליגע משנה ברורה, מבדיל עד סוף עד סוף, וכל אלו שלוש השלושה ימים שייכים עוד לשבת, די ערשטע דריי טעג פון די וואך ווערט גערעכנט אז ס'הייסט נאך שבת. מכאן והלאה, שייך לשבת הבא, פון די פון די דריי טעג און ווייטער הייסט פאר די נעקסטע וואך שבת. כל מקום דכולי עלמא לכתחילה יקדים להבדיל ביום ראשון. איינער וואס האט איינער וואס איז האט פארפאסט הבדלה מוצאי שבת זאל אבער מאכן הבדלה ווי פריער, נישט ווייל ער האט דריי טעג קען ער מאכן די גאנ זאל ער ווארטן, ער דארף עס מאכן ווי פריער, פארוואס? די זריזים מקדימים למצוות, וגם דאסור לו לאכול קודם שיבדיל כיוון דבידו הוא להבדיל ווייל ער קען. שוין. כתב חידושי רבי עקיבא אייגער, בשם ספר לשון חכמים, די מוצאי יום טוב, דאס איז מוצאי שבת. וואס דיין שאלה איז יעצט, וואס איז די מיט מוצאי יום טוב? מוצאי יום טוב קען מען אויך מאכן הבדלה שפעט אויב מען האט נישט געמאכט, אדער נישט? די מוצאי יום טוב אין להבדלה תשלומים, מען קען נישט מאכן תשלומים פאר הבדלה, דבשבת שייך לומר דהשלושה ימים ראשונים שייך עוד לשבת שעבר, די ערשטע דריי טעג, דבשבת, אנטשולדיגט, יא שייך צו זאגן די ערשטע דריי טעג נאך שבת איז נאך א האט נאך א געוויסע המשך פון שבת. מה שאין כן ביום טוב איז נישט דא אזא זאך, ס'האט נישט קיין שייכות דריי טעג פאר יום טוב, דריי טעג נאך יום טוב, ס'האט נישט קיין שייכות מיט יום טוב און it's over. מכל מקום, הגאון רבי עקיבא אייגער מצדד שם, דכל יום ראשון שאחר יום טוב יכול להבדיל. אז די ערשטע טאג, זאגט רבי עקיבא אייגער אז די ערשטע טאג פון יום טוב קען מען איין טאג. פארוואס? ווייל ס'איז ווייל די ווארט איז אזוי. שבת האט צוטון מיט תשלי מיט מיט דריי טעג נאך שבת האט א שייכות מיט שבת. לגבי יום טוב האט עס נישט צוטון מיט מיט תשלום, ס'האט צוטון אז די טאג גייט נאך די נאכט. ס'הייסט נאך די זעלבע טאג פון די פון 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 אזוי ווי ס'גייט שטיין שפעטער לויט די נעקסטע שיטה, דהיום הולך אחר הלילה, ממילא הייסט עס נאך אזוי ווי מוצאי שבת, קען מען. יעצט די צווייטע שיטה געהאלטן מ'קען נאר ביז יום ראשון, אלא יום ראשון דאס לא סבירא דלא סבירא להו הסברה הנ"ל, אך ביום ראשון הטעם הוא דהיום הולך אחר הלילה של מוצאי שבת. אבל על הנר, מ'מאכט נישט קיין ברכת הנר, ס'הייסט איינער מאכט זונטאג, מ'מאכט נישט קיין ברכת הנר מיט בשמים, די ברכת על האור, פארוואס מאכן אור, אזוי האט מען געלערנט פריער אז די סברה איז אז אור מאכט מען ווייל מוצאי שבת איז באשאפן געווארן די אור, משום די מוצאי שבת איז זמן בריאתו, ווייל בשמים נמי, און יעצט איז שוין זונטאג איז שוין too late, ווייל בשמים נמי טוט מען נישט, ווייל פארוואס טוט מען בשמים, משום כדי להשיב נפש הכואבת ביציאת נשמה יתירה, די נשמה יתירה גייט ארויס, ס'איז שווער פאר די מענטש, מילא שמעקט מען בשמים, כל זה לא שייך מוצאי שבת ואילך, ס'איז נאך מוצאי שבת it's over already. האט דער רמ"א געזאגט, והסברה כי די עיקר איז די סברה ראשונה אז מ'קען טאקע מאכן ביז דריי טעג, והתווה יש אומרים קוה שלושים, okay. יעצט זאגט דער רמ"א ווייטער, ריש צדיק ט סי' ו' רמ"א, ומי שמתענה שלושה ימים ושלושה לילות, איינער וואס פאסט דריי טעג און דריי נעכט, and he still stays alive looks like, איז ישמע הבדלה מאחרים, זאל ער הערן הבדלה פון אנדערע מענטשן, ווייל ער גייט דאך פאסטן, right? אה, אבער ער גייט דאך מוצאי שבת. So וויאזוי גייט ער מאכן הבדלה? האט א פראבלעם, גלייך מוצאי שבת וויל ער הערן הבדלה. וואס זאל ער טון? כ'מיין, ער וויל פאסטן, זונטאג מאנטאג דינסטאג, איז זאל ער הערן הבדלה פון אנדערע, ואם אין אחרים אצלו, אויב קיינער איז נישט דארט, איז יכול להבדיל בשבת מבעוד יום ולשתות ולקבל אחר כך תענית עליו, קען ער מאכן דאווענען מעריב אויף שבת פרי, דאס הייסט פון פלג המנחה גייט מען דעם נישט מיר מסביר זיין, דאס הייסט פון א שעה און א פערטל פאר נאכט, און נאכדעם מאכט ער הבדלה פאר נאכט, מאכט עס הייסט ער מאכט עס נאך בייטאג, און ער קען טרינקען, און נאכדעם איז ער מקבל, און נאכדעם איז ער מקבל תענית. ווייל די דין איז אז מען קען בשעת הדחק, און די משנה ברורה נעמט אן נאר א זייער א גרויסע בשעת הדחק, אז מען קען אנהייבן פריער די סיי הבדלה און סיי מעריב. ווייל אויב נישט איז דא פראבלעמען, אז סיי צו צו וואס עס טוט מיט טרינקען let's say, און אפילו מעריב, זאגט די משנה ברורה אז מען זאל עס נישט טון, וועגן קודם כל ס'זעט אויס ווי דו ווילסט אוועק לויפן פון שבת, און חוץ פון דעם עס דארף מורא האבן אייביג דו גייסט טון קיין מלאכה. בשעת הדחק גדול א מענטש האט נישט קיין ברירה מעג מען יא. שוין. און מען דארף געדענקען נאך א זאך, אז ווען ס'שטייט דא א גאנצע צייט אז א מענטש האט א טענה, א מענטש גייט מאכן, א מענטש גייט האבן א תענית אין דריי טעג, רעדט מען פארשטייט זיך א טענה, א פערזענליכע תענית, יא? א מענטש ער וויל פאסטן יעצט, אבער אויב די גאנצע עולם פאסט, איז א, וועט זיין אנדערש די דין, וועט זיין די דין אז די second ער מאכט הבדלה ווערט מוצאי שבת, ווי למשל תשעה באב, יעדער איינער פאסט, קיינער מאכט נישט קיין תשעה באב, right? מען דארף גלייך נאכדעם. שוין. דאס איז נאר איין טאג, דאס איז דריי טעג. right, דאס איז ערגער, right, מ'וועט שוין זען. זאגט די הייליגע משנה ברורה, שלושה ימים ושלושה לילות, אין באחרונים שכתבו ידען ומסענה שני ימים, צוויי טעג און שני לילות. אפילו יום אחד ולילה, אפילו איין טאג, קען מען, איז אויך אזוי די זעלבע דין. אך, דיכול לקיים מצות הבדלה בעצמו אחר התענית. ער קען עס טוהן נאכן תענית, ער קען עס טוהן זונטאג נאכט. מכל מקום, יותר טוב שישמע מוצאי שבת הבדלה מאחרים. אויב ער האט ווער זאל אים מוצא זיין, א צווייטער גייט נישט פאסטן, הער עס יעצט פון א צווייטן, דקריב הבדלה לשבת, עדיף טפי, דו גייסט פאסטן יענער נישט, זאל יענער מאכן פאר דיך. דאס עיקר מצוות הבדלה. והדין כשלש ימים משום סיפא. דבין דבאין אחרים יוכל להבדיל מבעוד יום, אויב ס'נישט דא קיין אנדערע, קען ער מאכן הבדלה בייטאג נאך. די גרויסע חידוש. וזה דווקא בשלוש ימים, די דין איז טאקע נאר דא נאר ביי דריי טעג. פארוואס דיעבר הזמן, נאך דריי טעג איז over. ולא יוכל לקיים הבדלה כלל, מה שאין כן בשני ימים, צוויי טעג דלא יעבר הזמן, נאך צוויי טעג. עט ער נאך קענען מאכן טוב יותר שימתין ויבדיל לשלוף שני ימים משיבדיל בעוד יום, ס'איז דא זעהסטו ווי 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 what's it called, ס'איז נישט עכט נישט קיין ריכטיגע זאך לכתחילה צו מאכן פרי סיי ביידע זאכן. שוין. ישמע הבדלה באחרים, ס'הייסט אויב מ'קען הער די ריכטיגע זאך איז הער אויס פון א צווייטן, והוא הדין דיכול להבדיל עצמו ויתן לאחרים לשתות, ער זאל הערן פון אנדערע, און א צווייטער זאל טרינקען כדלהלן בסימן רע"ב, סעיף ט', אזוי האלט דער מחבר דארט. נאר די פראבלעם איז זאגט ער אז דער מגן אברהם שדי ביי שרי בזה שם נגרא, ער האט אריינגעהאקט אין דעם מחבר, אין דעם אין דעם מהלך, and he doesn't like it. דזה אינו מותר רק דווקא שאחרים עצמם אינם יודעים לברך, מ'טאר דאס נאר טון נאר אויב די אנדערע קען נישט בענטשן. און דו קענסט נישט מבדיל זיין, קענסטו מאכן די ברכה און געבן יעדן, יענעם צו טרינקען, אבער אויב נישט, נישט. ולכן עצה זו עדיף טפי אויף אזא איינער, ווייל צו געבן פאר א צווייטן צו טרינקען איז נישט אזא פשוטע זאך, נאר אויב יענער קען נישט. דארט רעדט מען בעצם פון א פאל ווי יענער קען נישט אלס נדר. ס'איז א ענליכע זאך ווי דא. ס'דא מענטשן, let's say וואס האבן מענטשן, לאמיר זאגן ער קען נישט טרינקען ווייל ס'איז אים, ער קען נישט טרינקען קיין וויין אדער what's it called, איז דא וואס וואס זיי טוען איז זיי טרינקען א משהו, א ברעקל, בעצם אפשר דאס איז שוין געפאטערט, ס'הייסט נישט ער טאר נישט, ער מעג בעצם touch ן די וויין, דאס הייסט ער טאר נישט צו סאך, קען דאס אביסל גרינגער, אבער ס'איז נישט אויך נישט, קען זיין ס'איז בעסער אויב ס'איז דא איינער וואס קען זאל יענער מאכן, נישט דער וואס האט נישט ליב. okay, די, ס'איז דא, וואס איז דין ביי. וואס איז די דין ביי איינער האט פארגעסן מוצאי ראש השנה, יא, און ער האט און ער האט זיך דערמאנט מארגן, יא, ס'הייסט מ'האט געזאגט אזוי, ראש השנה איז דא איין איין טאג, דו קענסט, כ'מיין יעדע יום טוב, האט מען געזאגט רבי עקיבא אייגער אזוי זעט אויס ווי די משנה נעמט, משנה ברורה נעמט אן, אז קענסט ווארטן פאר איין טאג, יא, מוצאי יום טוב קענסטו נאר איין טאג מאכן הבדלה, יעצט מוצאי ראש השנה איז usually צום גדליה, אזוי קומט אויס. נישט קען, ער פאסט יענע טאג. נו וואס זאל ער טון אזא איינער וואס האט זיך פאר'חלומ'ט און ער קען נישט. איז דא א שדי חמד ברענגט ער דא אויפן זייט, דא די שדי חמד, שדי חמד זאגט אז אויב איך האלט אז מען קען, קען ער מאכן מארגן, אלא שכיוון שהוא צם צם ואינו יכול לשתות מן הכוס, זאל ער געבן יא פאר די קטן צו טרינקען. יא, מ'זאל געבן, כאילו ער מאכט די הבדלה און ער געבט יא פאר א קטן צו טרינקען, און מ'האט נישט מורא, ס'דא אסאך מאל א חשש וועגן געבן פאר א קטן, כ'האב מורא אז יעצט געסט אים יעצט געבן וועט ער טרינקען אויך ווען ער קען נישט, ווי מ'טאר נישט טרינקען וויין אין אסאך פעלער, זאגט ער מ'דארף נישט מורא האבן, פארוואס? ווייל ער פארשטייט אז ס'איז אנדערש, אזוי ווי מ'זעט ביי ברית ביי תשעה באב געבט מען אויך פאר א קטן, מ'האט נישט מורא. אבער ס'איז נישט אזוי פשוט, ס'דא אנדערע פלעצער ווי מ'זעט אז מ'זאל נישט געבן פאר א קטן צו טרינקען די וויין. איך האב נאר איין שאלה אזוי, איך בין נישט הונדערט פראצענט זיכער מיט דעם, איך ווייס נישט די דין, איך האב נישט גענוג געקוקט, זאג די אמת, וואס אויב ס'איז דא איינער וואס האט א חולה ביי זיך אינדערהיים, יא, די חולה גייט מאכן, דאס הייסט איך ווייס נישט, ער האט איינער וואס האט געהאט א קינד, א פרוי וואס האט געהאט א קינד, צוויי טעג צוריק, okay, קען זיין א פרוי נישט אזא גוטע עצה, ווייל א פרוי קען זיין איז פטור פון הבדלה בכלל האט מען געהאט געזאגט, א מחלוקת, אפשר לכתחילה זאל זי נישט מאכן. אבער איינער האט א מאן, שוין, א זכר, וואס קען, וואס עס פילט זיך נישט גוט, דער רב זאגט אים, פאסט אויס. זאל איך יעצט פרובירן צו הערן זיין הבדלה? אויף אלע די פאסט טעג, איך ווייס, תשעה באב, whatever, let's say. אפשר זאל איך הערן פון אים, ווייל ווי שנעלער, זיי קיינער שמועסט נישט, איך זע נישט אז מ'זאל, איך האב נישט געזען מ'זאל עס אויסשמועסן, און ס'איז צו, די פראבלעם איז עס איז צו א פשוט'ע like דין, ס'דא וואס מ'ברענגט עיקר זאכן, יא, דאס איז צו א פשוט'ע כאילו אלף בית, פארוואס קיינער זאל עס נישט ברענגען דא, דארף מען קוקן מער אפשר. Right, they have to eat. כ'האב געהערט אז sounds like א חידוש but כ'האב געהערט אז רבי חיים קנייבסקי וואס האט diabetes ער פלעגט טרינקען נארמאל, האט זיך צוגעגרייט, פלעגט האבן א ריזיגע זאך מיט sugar, כ'האב געהערט אז ער האט זיך מחמיר געווען צו אריינצולייגן זאל נישט עפעס זאל נישט זיין האבן קיין גוטע taste, ס'איז אפילו יום כיפור האט ער געגעסן טרינקען יום כיפור נארמאל, נישט קיין, ער האט געדארפט, dangerous, ער האט געטון נארמאל מיט א שמייכל ס'איז וואס נאר וואטס איך דארף, אזוי וויל די תורה פון מיך איך זאל יא עסן, האט ער יא געגעסן. אבער ער האט מחמיר געווען אויף זיך אריינצולייגן זאל זיין אביסל, זאל נישט האבן קיין גוטע taste, ווייל בעצם אויב ס'איז נישט ס'איז נישט גוט, איז מן התורה האט עס זיכער נישט קיין דין פון עסן. איך זאג נישט אז מ'זאל עס טון, like אפילו ס'איז נישט גוט, but איך זאג it makes it much easier אזוי להלכה. אזוי האב איך געזען, קען זיין אפילו אין די book אויף אים שטייט עס. מבעוד יום. מבעוד יום איז געשטאנען דא אז יכול להבדיל בשבת מבעוד יום ולשתות ולקבל אחר כך תענית. איינער וואס אויב ס'נישט האט נישט קיין צווייטע פאר דער וואס פאסט דריי טעג האט נישט קיין צווייטע זאל מאכן הבדלה פאר דעם קען ער מאכן הבדלה אין שבת און טרינקען. היינו אחר פלג המנחה ס'איז נאך פלג המנחה ויתפלל גם כן מעריב מקודם ערשט מעריב כדלהלן בסימן רצ ג סעיף ג ואפילו הכי מותר לו לאכול ולשתות אחר כך ער קען נאכדעם עסן ולא אמרינן כיוון דאבדיל כבר, ווייל ער האט שוין מבדיל געווען, קיבל עליו את התענית וואס איז שתיה. איך זאג נישט ווייל ער האט געמאכט הבדלה יעצט וועט טאר ער שוין נישט טרינקען ווייל ס'איז טאקע שוין די נעקסטע טאג, משום דעיקר התענית אינו מחמת חובה, כתשעה באב, אלא מחמת נדרו, אזוי האט מען געזאגט. עפעס איז תשעה באב וואס די second ס'ווערט אויס שבת ווערט תשעה באב, האסטו א פראבלעם, אבער נדרים הולכים, דא איז א נדר, ער האט געזאגט ער גייט פאסטן. הנדר הולכין אחר לשון בני אדם, ובלשון בני אדם גם אחר שהבדיל מקרה יום, בלשון בני אדם הייסט עס נאך טאג ביז א מענטש רופט די טאג, א מענטש רופט שבת רעדט מען ביז שבת ביז נאכט ביז seventy two, והתענית אינה מתחיל אלא מתחילת הלילה, ואפשר דגם בין השמשות שספק לילה, זאל ער אפשר דארף ער יא מחמיר זיין ווייל אפשר א ספק צו דאס הייסט נאכט, אבל לא מקודם, וידעו שמקבל עליו תענית של לילה ויום בשאר ימי החול, גם כן אין חל עליו חובת תענית מבעוד יום, אף שכבר התפלל מעריב, אפשר ווערט נאכנישט נאכט. יא, אז ער ווי ענדיגט יעדע נאכט די שאלה ביז ס'ווערט נאכט, ווייל מ'קוקט בלשון בני אדם. ולקבל אחר כך, און נאכדעם איז ער מקבל תענית, זאגט גייט ער דא מסביר זיין ס'מיינט נישט אז מ'דארף גילוי מקבל זיין תענית אזוי ווי ס'איז דא א דין אז מ'דארף אייביג מקבל זיין תענית אדער פון מנחה אדער פון פארדעם מ'דארף זאגן איך בין מקבל תענית, ס'מיינט נישט דאס, ווייל אז ער פאסט פשט ער האט שוין מקבל תענית געווען, ס'מיינט ער פאנגט אן צו פאסטן, איינער קען נישט מקבל תענית ממש דכבר קיבל עליו היום במנחה, כדרך כל תענית שתו קבלה במנחה זו לפניו, ואם היירי שיש עליו נדר מכבר, לתענית כל שלושה ימים, שאחר השבת, גם כן אין צריך עתה קבלת תענית כלל, אלא רוצה לומר שיקבל אחר כך בדעתו שיתחיל תענית מעתה, אין ביאור הלכות אז ער פאנגט יעצט אן די טענה. די תענית. לאמיר שנעל לערנען נאך איין סעיף. It's אביסל late, but let's try to finish, 'cause I want start נארמאל אזוי ווי יעדעם איינעם, מארגן, יא? איר מסכים? מיר האבן נאך few minutes. המבדיל על יין על שלחנו, המבדיל על יין על שלחנו. דאס הייסט דא רעדט מען אזוי, ער גייט מבדיל זיין, ער גייט מאכן הבדלה, און ער גייט נאכדעם מאכן א סעודה. סאו עס קען זיך טרעפן געוויסע צייטן פון יאר אדער געוויסע מצבים פון מענטשן, גלייך נאכן נאך נאך הבדלה מאכט ער א סעודה. יעצט ער וויל אויך טרינקען וויין אין די סעודה. איך ווייס קען זיין אזוי ווי ער, ער איז געגאנגען מאכן די י"ט כסלו אין די אין די אין די אין די אין די store, so לאמיר זאגן ער גייט יא אין די take out whatever that's called די רעסטוראנט, so לאמיר זאגן ער מאכט הבדלה און גלייך גייט ער זיך זעצן אויף א גרויסע סעודה מיט בשר מיט פלייש מיט ער גייט זיך וואשן און ער גייט טרינקן וויין דארט, אדער any פאל, דאס קען זיך טרעפן, בקיצור אזא פאל, און ער וויל טרינקן וויין אינמיטן די סעודה, וואס זאל ער טון, וואס זאל ער טון מיט מיט די בורא נפש, מיט די אלע גפן, מאכט ער אלע גפן פאר די פאר די סעודה אדער נישט, דאס גייט זיין די שאלה, המבדיל היין על שלחנו, אפילו הבדיל קודם שנטל ידיו, פוטר היין שבתוך המזון, אפילו ער האט געמאכט הבדלה פאר ער געוואשן די הענט, איז פוטר היין שבתוך המזון. דאס הייסט די שיטה האלט שאינו צריך לברך עליו. די שיטה האלט אז מען דארף נישט וואשן די הענט פאר די וויין כדי עס זאל הייסן אז די וויין איז שוין א חלק פון די סעודה, נאר איך זאג, דו האסט געמאכט א גפן פטר'ט עס די וויין פון אין די סעודה, ויש אומרים דלא פטר, ס'דא וואס האלטן ס'פסל'ט נישט, פטר'ט נישט, אלא אם כן נטל ידיו קודם שהבדיל, ס'פטר'ט נאר נאר וואס שוין געוואשן די הענט, הייסט עס יעצט ממש אין די סעודה, און דעמאלטס דו וואשסט דיך יעצט, עט עס פטר'ן די וויין פון אין די סעודה. דאס הייסט ער וואשט זיך די הענט, ער מאכט הבדלה, נאכדעם עסט ער. יעצט איז נישט קיין הפסק צווישן וואשן די הענט און די סעודה איז אויך נישט קיין הפסק די הבדלה, פארוואס? וויבאלד די דין איז אז ער קען נישט עסן אן מבדיל זיין, האט די דין הבדלה חלק פון די סעודה. ואם הבדיל תחילה, צריך לברך אחר מעין שלש. די שיטה האלט, אויב האסט געמאכט א הבדלה פאר זיך געוואשן די הענט, האסטו דארפסטו מאכן א מעין ג' יא, מעין שלש. בעצם האט דאס די די אויספיר פון די סעיף קען זיין האט צוטון מיט די נעקסטע סעיף אבער די נעקסטע סעיף איז שוין מארגן. על שלחנו איז געשטאנען דא אזוי על שלחנו ער מאכט המבדיל יין וואס איז אויף זיין טיש. לאו דווקא לא בא למעט אלא חדר אחר מיינט נישט דארף זיין אויף די טיש ס'מיינט אז דארף זיין די זעלבע צימער. א אנדערע צימער דשם הרב דלא מדאחרינא אבל בתוך אותו חדר חשוב על שלחנו דהא בדעתם נישט אזאך כך בסעודה שיאכלו שם אחר זה. אלא אם כן נטל ידיו נאר ער געוואשן זיין הענט, האלט די צווייטע שיטה נאר נאך ער וואשט זיין הענט דעמאלס מאכסטו הבדלה עט עס פטר'ן די וויין פון אין די סעודה, שבנטילת ידיים היא תחילת קביעת סעודה ושייכא לסעודה, והא דמותר להבדיל ולא חשוב הפסק, איי עס זאל הייסן די הבדלה א הפסק צווישן זיך וואשן די הענט און די און עסן ברויט. ולא חשוב הפסק בין נטילה למוציא, עיין בסימן קוף עיין במגן אברהם סעיף קטן ו', וואס דארט שטייט די סברה, די סברה איז וויבאלד ער קען נישט עסן אן אן מאכן הבדלה מילא הייסט עס שייך חלק פון די סעודה, סעיף קטן כ ו, ואם הבדיל תחילה, הגה זו היא מסקנת דעת היש אומרים, סבירא לי, דאם הבדיל קודם לנטילה, אויב איך געמאכט הבדלה פאר די נטילה, אף על פי שהיא על שלחנו אינה שייך למה שישתה תוך המזון אחר כך, משום הכי צריך לברך מחדש תוך סעודה על היין. ועל כן חייב לברך ברכה אחרונה קודם לסעודה, ס'הייסט ס'גייט צוריק מיט די זעלבע שיטה, אז וואס? אז אויב נאר דו וואשסט דיך די הענט האסטו א שייכות מיט די סעודה, איז אויב דו האסט נישט אזוי געטון, מוזטו מאכן א מוזטו מאכן א מעין שלש פאר דו גייסט ווייטער. להלכה, וואס איז די הלכה? פסק'נט די משנה ברורה אזוי, ודאי יש לפסוק ספק ברכות להקל, ס'איז דא א ספק אין ברכה, דאס איז א זייער גרויסע כלל, האסט אייביג א ספק אין א ברכה, ופטור מברכה אחרונה, ובתוך הסעודה גם כן פטור לברך על היין, כדעה ראשונה, ועיין עליו סימן קע"ד סעיף ד', מה ששם שם משנה ברורה, וואס דארט רעדט מען לגבי קידוש, אבער אויך א ענליכע דין, און אונזער מנהג טאקע איז אז וואס אז מען מאכט געהעריג קידוש פאר מען וואשט זיך די הענט, נישט אזוי ווי ס'איז דא געוועז קען זיין געוויסע מנהגים, אפשר ער האט ליב האבן די מנהגים אפשר קען זיין אין אשכנז איז געווען געוויסע פלעצער ווי מענטשן האבן ערשט געוואשן די הענט נאכדעם געמאכט קידוש און נאכדעם געגעסן זייער זייער חלה. okay א גרויסע שכוח thank you so much, מ'דארף דאנקען די אייבערשטער we're טאקע מיט די עולם and we're back, שכוח שכוח.